Rogosego komboya tarera Buffer Tents. Buffer Tents iyo manyakaine mono buna Buffer Services ni company ekoine kebune meyega yawo yayikiranire burunge. Mbabwate birogo byogo komboya na inde nkokora bare decorations ase meyega yonsi. Boigo nkorosya bare bintu binde buna lowering gears, chitroli na mbabwato bokoreri buna CNC plasma cutting, wood router yue kubutora, perspex, aluco board, cellular board, PVC wood, forex wood, engraving sheet na MDF. Nkorosya bare CNC decorations ase bintu abuna kubutora chi black sheet, korosya merangwa, ebiita, chitirisa, ebirogo, bed heads, sofa faces, signage, grills, door labels, wall arts, interior and exterior decorations, nebintu binde binge. Buffer Services nige gotoka chimite miayemo kurwa senya gitari ya nyangena ase bare roche gesonso. Nigo bako igora kura Jumapili goika Ijumaa kurwa chinsa ibere chia mambia goika 11 chia Marogoba. Asa mange bakere simia se namba 0729226464. Gose 0723755772. Buffer Tents, the home of quality. Enyagitari ya Christamarian Mission Hospital nigo ekukurariria a free medical camp ya gynecologist camp ase enyagitari yogotakira chitariki komigo itariki 13 cyumutinywega ugatatogo chakera chinsa ibere chimambya kuika chinsa 10 icyamagoroba bari babwate ovarian cyst, uterine fibroid, heavy menstrual bleeding, genital warts, arthritis, cysts, endometrial polyps na boigo infertility. Incho seri tukeriga egere unyare kurigirirwa ase gynecologist kampega ase chishiringi chimisano chuka na chi okwe register na chirocho bali mubwa chikadi cha sha boigo mwanchirigo cha ase tukeriga asamange totarere ase nyagitariga ngose oakesi mesi number 0729835635. Christamarian Mission Hospital. We treat, God heals. Eduka yobomo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ili kubatoka chirangi cha Crown Paints eyure e company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseyiga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isya ebintu biriya bikomanya seyeka ngo kwanira chirangi echo boyigo chire chichi brand ao echo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo ao punabondo mbabwata chirangi cyo gwakwa imeye nyumba iziko ye nyumba chire chikomentera nibwa amavuta yani oil na bwigo chiriya chia mache inyoranga chirangi chiga nigo chire kurwase chire cheri guririke iriya gatigati gwekari guri iriya bantabati bwigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo gwochoganya chirangi wikabunuraganye gwochoganire erangiriga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bwokwege namuna ekale aho watagete nigo kwayanyora bwikirano tutarire rero eriwe nyorere abamanyi nabwigo enekenga enyumba yao use asomanyete use chire chibiasara nchibwa tokorekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero utumikite chirangi cha Crown Paints eduke yiga ya Uhuru Superstores yego tokase enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo musongo eyuerange neduka ya Safaricom mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyuere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera ase chinamba chabo 0111161500. Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani.
Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho murigireria mbia mono sana so kugendera koba ime ya Getembe television anene mono ase umurubiriga abwitwani ya Getembe nekira bono tosire asense meria yo kurigireria amagendero ime yorogongo orwagusi kubwa mono to kumurikira county eri ya Nyamira nekero tore no mugeni wito obweri tuko na nengo kuboria nyara gusangana intwe chinsemo cha Facebook YouTube na Getembe TV na aboigo gwetera se namba yaito yo studio eri inde tunyara gukwandira ali atobetete funa mwanyagetinge omweshimiwa karibu sana metekero kene na wanda kuruko umwalimu ngoroke Mr. Good morning. Good morning. Wakire. Yes, mburane rande buna wachiriga. Mburane. Sino mugaso lero yabalire. Mburane ronya sauto seseniri. Muna najichaiga kurusita ya matongo. Mburanya sai na jitenja tuete. Ali chinse mujiji akabususa eri konge wetaiga. Mburana betuete nya sawo berumu ya. Abantu bono mugondo bale. Wachakire busimeka. Mbia mana sana so gwikira naiga na ndino chinga chinsangwa tema go kipo kero kende nga ninche na kwira ndoche mbiore koranga kwaragire mbiore kabisa nara lie watenga kiokuruko na boigo nsemo kichi kwaro na iguru gwatora gekonge ntukero kende tumanyete nga gekonge sitaiga nilitari omuntu okay nja singo gekonge kuruko ditangan kabisa Mbia mwana soko ngalika ni studio ya Getembe. Karibu sana. Nje yongoro ku Edward Keoro. Korwa aliasema ya Gekonge gerime ya Gekonge sub location, Nyamusie division, sub county ya Nyamira North. Iyo gotoka nsema ya Bukeira ward politically gotoka ime ya Nyamira county. Edward yoyoiga na ale ne family awatu mo abakora karanga insero rugeire tali gosori no bekire bia neke maene Edward yo na ale ne family na awatu murugyo yokoro kunaomi kwamboka amona abana embe bono sana karibu aiga studio nande Edward bono Edward Keoro ningo Edward Keoro nomo sa ule simbo iga otawati mangana mange okoleta mangana community development professionally kuruga bwa gakora mangana yo bwari nje no mwari munde history and government we high school na Edward Keoro no mufanyi biashara kurujinse mechi na wa debi cha kabususa Gekonge na matongo actually chiramo ni ngo kwaratoro bonjo ria bokega inchamo no murugione ndege ntokende onye kindo mwalimu of course ndagenda njiko somia nimbwate interest Edward Keoro na ne politician nimbwate interest yo kurigie kirugo kyobo MCA emyaka 2027 yonye nyasawo gotuikiororo kiagera wono goiko aina mangana yo manene nyasaye mbia mana sana nende ekero ongo ndotenga wakwanira mangana mange wakwanira obwalimu wakwanira obwonchoreria na aboigo amangana asiasa nekero tukurigira asense mogo se tukurachakana mangana ali kurwase ayebuno morokia kero kende nga tubwaterete obwalimu mono lakini kero kurigira mangana yechiseme buna kurwase county yawe ya Nyamira ningi kigendeta sense me yechisemi singencho tukukwanira amagendera chisemi chitayo ekina keke mahena kabisa nambe ya migende kama manyete ngeringa abasonge bagotewa uneducated communities and empowered community igo nambe ya mo kabisa egendo tukora aligererigere tuma gukwanira mangana ya magendero na mangana yechisemi chia abana baitu njera kia abana baitu bako batended ya sense mo yechikuru na ncheraki bakonyora no ena mangana ye school fees irinde ria abana baitu bagendera ko basi school ao na magendera ya tugukwanira anene mono ngendo kigeko gera turigia magendero ngendo geko gera turigia magendero ngiringa abantu baitu kurwa ase binyoro ao
kaba bwata magenderera maya chibarango ete kachiro ndo bwata litoke mugondo na bagori rus mugondo risoke chiro ne chirerie kareri asokire nganda rireri bechibesa rigere ryo mweri oya keraba ryabire chibesa abana baito bagenda gosoma. Yes. Amangana ye chisemi anene mono twateba amangana ye county anene mono nto bwate gento keliki abete default to the county governments eyera amangana ICD egera ngo tema kurigereri kwa uchumura muna Nyamira yaito une county oboreke umboro oboke asensemo ya amangana ye chisemi yoko make sure nga abana bali baitabake mbarebuya kiagere county nere bwata amangana ICD nambe ya mabalimu bali bago tusomeria abana bali baito abange baba munatogo eta chipara ali munatoko nya gwete ibinyoro toko nya gukwana na baro abange baba nkorera bali onyendiri yale kunyarekana na ende enyarekane kabisa boli mune county tome gishwanga twanyore ire njera abalimu aba baito na baro bakulikwa banyoro umushahara umuya na baro nari barabe motivated bajigokorera abana aba baito buya nako basomi buya egendo kende nonyane rie tali bono default rie rase national government boni igekera ngotema kurigereri una Nyamira yaito Nyamira North sub county nindoje ngumukinoro na energy school jaito oiso kurigereri amangana performance for the last like 3 years na bego working abalimu baito ngotema bari gokoremere yeah. Mbia omwana kigima nase koseto tigereta samangana yechisemi ukoriya amangana buna chibasari kero kende nora enyore kurumura ritukerimo ekero oroche chibasari chikwana no ase aria okurwa ese bunge yao ntubwate ward yao nabo ikontu bwate e county engima nogo kirine njira chiko bwato kwa nande ngikera ikosengi kerioraga niko chinjia egente ketangani kabisa enjera chibasari chikorwe wase ward yane ne constituency nambe yamo nindoje obo umurobeli orobo ko ena na chibasari chitori mobe lakini egente getangani kabisa ndete go sabana na barayi bari baroro boni ga barobisi nambe yamo bakorenga onye njanyare kana chibasari echiasoka bwangu ekiagera nzajinde na ende kare chianyoriru actually abanta bange irokasto koru abwa sendo yo mo abanta bange basomete kate sofi basari neji basari jegere cyanyoriru I'm telling you abantu mbara bange boni gabali isiko asengenja abana bataraka ne fees omuyibori yako gende skuru atebana ichuleti basari lakini kwa makonyole basari ekoruo omuyibori anyichuleti ya ira another 3 to 4 months ere gabwe kirete bese jinjanya go ikasukuru wono mbaka kwanya oro mwiburi gendo kiria budget oblige mpaka no mwalimu orosire mwana abana bagendanga nabo ese kero cyabwatukiro okurigereria umubarori is there fair distribution yechi basari yechiga usechi base chigo so ase abarokiwa ko bachire fair okay njena bongo ta baji basari njire fair igeko geri platform ase basari chikorwerwa neyemo nzajindo yo tanyora no ri otachi eta apply igeko geronya to apply din nzajinde na beko bako ngwasore gokoraki ochinyora lakini naende togo sabaiga as much as totagete keregendo kebe digitalized abaibori mbare batabwati obumanyobo bwoko genda baijoli chibasari echi online bono kwanyora chiasiekereira abange naenda nene mono omuraria igenda kamonta eteto toiwana nengelinga bali vulnerable groups che community yaito n'abantu bali batabwati obumanyi negera abantu batabwati obumanyi unless liorito beke ICT hub eyinta ketego tebe national government mbuya monege ko garamba genda te kunya guchiaga chandiga unless to are high city hapo yera operation igyagara nonya bago da bango jiaga jabali e bago da ngo aga jabali lakini bado njira abo pare kusecha chaka nchanya uchaka kora mirimo yes kusecha ajwa kwanyore nyumba ne agachire nsakinde binde bimbira abe kuoro ekere gende gikia be kiruoro umuntu naro uri ora bororo ogenderete kudumia abana inji bali bagocho lirori ndote benga na chikubakonya lakini to iso go digitalize amangana ye basari na ende ndo bege gendo muneke nsakinde abayiboli bali mahali abande no embando siyejijo kwenda kuigora bajijo online njiyo bayiboli bande mbabwa disimi buneji toratebe ndo abanda babageto bwana wono muyiboli ori risabu mali okokoro bole myobo bokoboke okora nginanya are guikere basari so to some extent igina gegende ke mugera gerende benagi na bera abete ba fair ekiagara muyiboli otajiete wa access cyber aijori basari omuntu oranyara wa access ye cyber ogonyora no muntu ori naende talibobe mono na bagonyara gwaka ne fees lakini naenda asenge njobo konyo no bwa bantu
na inabwata obomanyi na ndogendo ijuri bono kwamanya konyora rituko rikoera umuntu uri utabwenerete konyora onyorire obwate nero comment yani uri obwate nero mendo uri obwenerete konyora tagokora ki takonyora igugo saba kwane asaba raibaito ICT hubs just maja stogendete gochibeka tikaba make sure chabe operational negere chabe operational totware that transparency umuntu uri okobororo audumia abana inchi aba equally amanya ngori na nyatabwati kende pi umuntu nere nabwata abana batagete gosoma mambi babe umurari ndete ngote sambeki abantu bono bunaintu etwasomerete jibasari asengenjo yake chi family stwarenge kurwe chiarenge chintaka mono negere chi family chiarenge chintaka mono egere tukurigire twanyora maybe pasari enjanyo ure tu mwana na arore isiko egendege gegotoroma yarenge konyare kana chiabwato kumapema ebe kwe platform erikero mundara ikere onye nuko bwanya nebe ICT hapo yabekiru na ende form chinde inke chiro sigwe chiri abantu bari bakonyora physically bari batanyare wikera gisaibeje yes professionalism nere yo gwakwanira na nditukuriye bona ase umurobererio OCBC ikagera ekero asensemo yechiseme na nditurigeti amagendero ntukunyara wepuka ikarikala yiga enye ya masomo ekero obuna ekero kurigira no mwalimu lakini miaka ya onemeke nekero rigireti amatukare bosyo CBC yiga nebwate future anene mono abarai na barabu kurwase county ya Nyamira tutebe ibagaki babwate kwendereria usikwene kingo murobererio gonyare wegerana tutaragenda at the national level. Okay. Mbia mono muralia CBC ekarangu nyirige rikorwa nsemo yana ne karikara mwingi ya sana ekarikara mwiye ngotemere kuligereria ata talents apart from ogosoma abantu mbale konya barenge gosiekererwa isiko yani no muiburi oyakomora ko bomuntu busa asengenjo yake asengenjo muntu oyo masomo kero kende ke masomo tarenge kunyara gokora buya mono CBC ye egende kuligereri mono ngurigereriere talents y'abana aba babwate umuntu nare urakore buya mono asamangana y'oburemi lakini utanyare kurika buye klasi mahete buya umuntu nare ole football ngiya sana lakini utanyare gukora ki utanyare kurika etamatemu buya ndete goteba buna bono initiative nere na bwate yogo promote teams cheito chemepira within a ward ya Sengorwa in fact munango kwa naiga chitimu gwetani 15 njia nyorete mepira yesterday na beta project na bana basoire etifet ejere nkase italie ku matongo youth polytechnic ina endenge ndrete goteba asaba liba baturigereti boni kana ndingo teba mbuya mone kyagira ni maheta abangi kurubuke iramba ligereti matongo etifet yeje go se matongo youth polytechnic nero na ende nero operational in fact abana nyane mbanga project igoro bagonde bingo mwishimiwa egendo twatage toto konye onye njanya arikana otonyorera umupira kyagere twarenge matongo mata twagenda gwako umupira lakini onye turiga ndubwati umupira chinze jekera bako nga project babwate mpaka uniform bakire tu umupira so inkaigu yege kogera egendo gikemije so is part of egendo geri CBC agenda ta goligereria apart from ibirabo biri twaete one I'm happy institution yenyene abana funzi baya not even their manager abana funzi baya banga project bago ndemga mwishimiwa nyanja arikana otonyorera umupira of which in fact egera na yana nete team ejo I have one ball otigarete na tagete koriye team ende ngao ingena ne lakini bona I am happy abana abambaje in fact as we speak this week na the bedenga dingo banyoiga ingende in fact no ene manager yabo area raisinga na aba umupira na ndari na umwana individual CBC yenere korete binde in fact abantu mbarenga bange twanyorire banyare komenya ubugimo buya gwetera sigi talent cyabo oise kwa da seitoga igenchirani ya itonsari Michael Lunga kamenye tubugimo buya in fact no nyene na bintu binde tinkomenya bugima buri Michael Lunga akoreki no nya na other politicians baito no na abachumbe mbara batamenye tubugima buno bwamenyete because of what enkoyo atumiete eskiri elibu yaga tumio kogoro kwayo buya boni kagamenye tubugimo buya mbago chakirie football academy so ndeke monare nge ko encourage our leaders na ende na tware the discussion no nya no mujumbo itu ngamatebinga within the area tware nge konyora enchira abanda ababe supported go tware sports center so CBC negendekia lakini enjera toko nye impress nerere number one
toikera abaibori. You know, still abaibori mbare patara understand the concept yake ya CBC. Injase miaka yana ikana understand it. Na ambaibere torwe equal opportunities as a chiskuru eche. Because to some extent chiskuru njiro romuraria nonya ne birasi ebibana ababara akorera ebinde bitai. Nchibwati. Okay. Oise kurigererio mwana oire to school maybe a private school. Ase bagwaka na chibesa chinyingi. Aso monya na nyembreziri. Abana abo okonyora they are doing well. So that means ngochi kotwara tore gap between omwana ole a public primary school etari konyara pi no yore private primary school ere well off. Na ende private primary school nero ere was even than a public primary school. Yes. So you can moto ite ko kwanira abara ibono mambia awase no nya ninche ndo yo mobo. As much as tota get ko embrace this CBC, let us make the resources available. As abana baito bajiko koraki bajiko tumia. Nonya tota get abana baito bamanya ko cheso mupira football. Abara baito bacha kino ne football academy somewhere. Everything biyo. Everything biri birororo. In fact, chiskuru monomona abana baite bagotumia ka chiskuru go practice football. Lakini izo kogenda I wish you to get mo moraria nimba ligani totare nonye within ya singuru. Murigereri nga chiskuru ejeke maena nonya togoteba no abana baito bagotumika wagere mepira. Everything birororo. Wadi. Okay, oise kogenda these private primary schools na gotebi chirichire well off. This morning enaro abana bane bagosaba chihanga chinde chingao chitari chi uniform ngarero ndubwate talent show ngwanda turi koraki. In fact ebinte bibagoteba mbiri nonya nincho monyene na igede mpaka form 4 ndamanyiti lakini bakatari bansire kubimanya asengenjo ya CBC naro renyaruka yanera around 8 years kagotoro serious strong tea agoteminga igonte gete korosi strong di nagende gete ndara mamu mwaboko mworoke igonte gete ne school woroke. So CBC is the best. But now engineering ko rolled out. Engineering resources chirijira available njisa ini. Yes. Mbia mono kegima ana sense mo yobonchoreria nekero ore omonchoreria omone nekegima kose ore omonchoreria se county ya Nyamira na ndoko se gitamangana ye biashara. Igondo monjoreria within a county ya Nyamira na binde bike outside Nyamira na anene mono ngote mande ko encourage mono abasae na abasani bali to gikaranza na barabo na batebi gutatika kurigie meremo yo kurikwa igonta gete to chake go chenja korukurikwa gochikoba bali bakurika abantu nenjira tora onchoreri koruga igago chiabu nkwetera go chakia ebinde bibike ko bonchoreri yo actually apart from no bonchoreri woga nginaende no mureminde so igongo kore ebinde binga mbibekeraneti kyagera ebinto mbiroro ni ngonchoreri mbiro ntanyore muna bono ntake kunywe chae ngiya ya mabere tinkonyora koetera so bonjoring kyagera ngoni gongo nangura mabere ye box nanta go isaneka so ebinde bibionsi bito bibekeraniamu na talent eri abantu babwatekera omundu nabwata asare good at ebinde bibikogenda tabya so nama ya wataya baiga abasaye baito number 1 ndoga nyerera tolikwe kyagerense ya lero na tutaka tolikwe abantu mbalenga baralikwe ntokoli egyara no energy obisto bwate for example buna bono bagaigo morali egotore ninche kwandangiria lakini yo gogore mirimo gaiga muna tuikaransta na hayo yomo abasaye mbalenga bari isiko gaiga babwate capacity eri yaho batabwate mirimo nabange iko barabange so toise gosoka isikaria tojaga go embrace obonjoreria account government yaito echake go train young entrepreneurs abantu bachake binte bikebike okonyora number 1 county revenue correction ya kogenda ebango baketire namba 2 bantu mbago chikoganya ngani nguri ogocha gochakie company ya chikondika muna topu gamba naye iga abantu nabange sana bagocha komboli nagi ngwale gwanjonge gasie ngwale gwanjonge namba 3 nwanya nobo kibago bonge ego konyora bwakeire
esababu neri omuntu oyo nabwate biashara bya yagokora na bibebike onde narorora anyore runo ene machine yogosamba chips onde narororo anyore rwenjera agokora egento ge trolley ya magena nereyo onde anyore trolley ya magena county government agriculture negento kire devolved nenjiri kire devolved ngora aligere inde county fiscal plans kwamanya konyora jibese jibigiro chinyinge chibwenda go train abalemi bechingoko chitrain abalemi bechinjoke chitrain abalemi begwerene apart from ibinde bikobo bulemi naendo maete ne biashara biri ne bonjoleria so county government yaitekera yabekiri chibese is there a way chikoba monitored to make sure abinde bimbi akoretu extension officers mbaje the ground kwenekianga abantu baitu mbabwate skill eri yogokora obonjorerio so obonjoreria omoraria gondete gote basmaja asindo monjoreria nge nimbwato obonjoreri bwana ngokora lakini naende omosauri ontegerere tori ondigerereti nintagete mwini college nga aligie gento kende nerara achake gokora na kebe gendege naende gento gya kabere asome kurwa sabantu baria bachakire aya nakiwachagete ngaiwe kiria nakigeri twateba training of young entrepreneurs by the county government na babwate ndamwamurende abanyanda mwamu barabundo okonyara bari kuburese ngechekero the moment akumanya ene competitor nande no muntu omoke oresha potagete gokore obonchorere boigo konyara abande bagotema kuri nabantu chi idea kusikuba konya nambe yemo aria sengurwa nonye ninje kerango koro obonchoreria nimanyete bandu mbaro bataigwete buya kyagere biashara biringo korata rinje buya kada event ye will yes amundu onde naro nehero chagete nonda agachaka nehere ga kobeti kurwa soyonde ebintu mbire omoraria ndete kokotebinga abantu abasmaja sibara igo muntu onde uratware ndamwamu endamwamwe bagoteba naende ngareka abusie batebete ngareka nero yagerete bogakora bokaiya nero yagerete competition nere ko ekera na chirega na abekire biashara biambire kobweka no ebyoyo oyo bakaigwe ndamwamu konya na bera nyarekane ase narago exploit abantu onyore profit marakabiri bona ase ngenjo na ajire na bakoira ninsake e profit ira nenze na mbe yemu to benefit ria consumer namba ibere na indungo kora tore giagera at the end of the day last manera nyore na kebegeke ndo iwana ine asense meri yenda mwamu eringa tingo chikote binyare benera chiko benefit na kinale tera ime county government within Nyamira une county ndo bwate gendo tokoroka minister ya trade minister ya trade because this ministry yes ya cabinet nini ya trade egasi ya yabuna Nyamira muno mukori emirimo Nyamira nereri ekera twarura ase minister nabwate a chief officer nabwate ata officers bali babwente gochekira wakumubwate si of which I want to say this without fear of contradiction inga asenare to afairiri mune county na asenare our leaders ba afairiri because ya matuka yonse pi na abeira so bonchoreria egenda gemonde dengo debingelinga egento kero ki county ya beire ge kuyikorwa asende ne bango ndo wana ine lakini egento kelinga nto bwate field day tutaite kworokereria abahonchoreria na kibabwenete ku improve their products na koroto tanga inki kegendreta so bonchoreria yes na koroto tangendo ki abantu aba bagokora njira kitora akore kemente kasi nini ndaite ngote bi kintu anyagokero egintu anyagokero ama goso na sengobono amagoso tako basende gekogera nje buno munjoleria na chagire biashara ngende yonse na chagire biashara ngende yonse county yenyene ngusangiririe re bango kurwa sende banya kweburia ebangeje yaitutu gusangiriria inga yekorwa togenda ngo tobwatie torora abantu abangendo kibagokora ekere bajire onye bagonyora exam ekia omuntu no munjoleria wense moje bintu tokoroka buna ebintu bya agrofet toche tokore seminar y'abantu bo bwate chi agrofet bonse pi within Nyamira toikaranza na barabo to discuss injira kibara akore ebiashara byabo bibe biyasini if I were to be given an opportunity yokoba for example minister ya trade then abantu barajage komanya wetere gento kelinga omuntu na soete aka initiate that private public partnership ndagete ko tebambu ya mono asengenjo y'abantu the organization nere ya renge Nyamusi
ekareta abaremi amo ekera abaremi aba bagachaka partnership ya private public partnership abantu mbaro bakoreta products bali bagoteretera abari consumers products mbarororo bali bakorema mbarororo abanyabiasara mbarororo bagokora ebintu binde asensemo ya agriculture egrupu yabeire nene ebakoyeroka kilimo bora eye egotoka within Nyamusi division egekoreta abaremi amo yareta consumers amo yareta aba oncholeri amo suppliers na yareta companies chirichiko producers ya ebintu biri abaremi abagotumika yabaretera amo muisonde actually ninde member yegentekyo muisonde egona nyora ngoba invited using a link nga kilimo bora is now starting a circle. You know, our people have got their own way we organize it go sebe bangete onye ndiri county government ya soime nere bwateroro ngana ki egentongera agia chakire unique kiagera bandaba mpaka abandu bari ko Nairobi abandu bari ko Kisumu abandu bari ko Kirase bari kiumbeke emanyenga egende ndoje gya chakire na nengoreta kire kwirene obonjore nambe yame boko bubuya oboremi bobuya na kirigendo kebekia igo bono muno monjoleria asenare ororonta gokiri ne serikali ya ne county ehie bwanerete nonya na barai baitu babwenete go task mwede umurai uri to chorete muna bono for example njomo emsione okira ward ehakuru kujoeri ombongi ndo bwata ba MCA bande babu baraba sani baitu ekere ba achire ase assembly na barabomba bwanete go task yo minister ngwa eto go minister tuoro kiango ngaski watokore tari ogo ikaranza obisi na go produce report yegetabu omweshimiwa nakike onaringe ukoboringa kekero tukurira nonye bunge nene ebikaro biri bigokora ngorora turi aba minister ngorangeri kubare baerera ninki kegende ase chinse mochiri batenete lakini kwanyora at the county level okonyora ngaba minister mbaro rabange sana lakini emereme iri bagokora tiri kurigererirwa bone emereme iri bagokora nere bwendo kurigererirwa ninjire bwendo kurigererirwa njiraki manyete ntoko genda assembly 20 muna abantu be ward oise kurigererirwa for example baka mutu ari umuntu ko bakwana bokira ward ego tubwata bakichikura bare saidi 1016 nabajya abachikura bari berigete lakini nabera abembali gwaka bonse lakini rende ndubwate 16 health abantu aba ndoko bayira county bonse baenda korigie bintebi yagera bachora umuntu oyomo okogenda bagwakirishe egino eninje ntagete baje banjore ngende bagwakirishe moko genda se ekero umuntu ya yes ekero bas nere yubono egikareke no tutagete abantu baitu turigereri naki umuntu oyo tutagete gutuma ego tutagete tumutume twamoire powers umanda kerole elected muntu tagunyara gukubuta so ekero twamoire powers tiganga agende adete kwerende naki korwe ward yane abawonjoreri ambaro minister ya trade tiganga ajijega as a committee ya trade abe censored atotebi naki mune minister emeke ya beiroro semiti nyi ya beiroro ngendo kyakoreira abana inchiba baitu negendo kenende ngotebi umuraria development gose amagenderero tariko ba muntu omu amagenderero asege songe to kunyaruka a collective responsibility umurayo lyo chorire bari bande omurayo ya chorire ko baba kori emirimo baye tumanye gutirimbo kansa tonyora a community ne bwata abantu tokoro opinion leaders and shapers tumanye gutirimbo kabano tonyora umwana inchi injeraki abantu aba bago interrelate naki bakubwaterana injeraki bakubwaterana ekeronde igurabu no murai bw'abantu aba ninje mbwenda ko make sure ngango ikandensa ekiagera nonye kindega mwanjore for example na achire Nyamire county ngikaranze Nyamira namanya kogenda assembly ingokora assembly na achicha Busongo gose nagenda Kisumu gose nagenda Kilicho tindi gutirimbo kabukeira kwarore ekeregende gikiabeirega ndiriringo cha kumanya umuntu oyo rensega igangendo kyarengererete ndiriringo cha kumanya umunjoreri ugotoka kabususeri buna bono ndi kabususeri
muchando kiabwate generally egotoko nyora bari bagocha kurusie bango jusi na muri oyo wachire kuye bango oyo health yes nkamuburi wachire kuye bango kurwa sende ya mangana health ndai tutene ni skaye duka yane uligereri tinde dingotebi uligereri iga onde ibona yebu n'umuntu health na sikimbwenere tengo echibesa aiga sengo kori biashara no ene public toilet teyo emineti abakori abakugura engere bachira itiza ida imuti gagende eri yane eyere private ye yane ngendo kyora ngoye tene nabunote neniga ligereri gochirogorari noroche bindo byumwirari ngai ene takataka bono muno muntu health na sigyo wonza bajibesa onye takataka erite bwati no na se kubegwe county yoyi so mbaga mana era akagora kwa ninga yaya nyegende genkerororo lakini renda aba etu na bubata akorete bona kera bata akorete njo munjo rinje mbanda kwanda gokeli mbiye muno sana nande gukwanda se amangana yechiubi tukurigire abuna chichiro chinyinge korwa kusese egati yechichiro chiri omanyete ime county yawo ekero kurigire the state nchire chingi ya abantu babwenta gukorera bonchereria chimbe mono esa babo na tebera igonire oise kwanda chichira stoko koro bonjorera enako example kia asengo kora tera bakasete bune chiro lakini rende chiduka nchiro ne chiduka nagachira gakega lakini rigere ria gachira kakabe chiro umete kurikana mbe ya mebindu bune bibira aba in place elia sengoru nabongo testinga estetiere nembe kiagara no ene takataka ubieyu igeko umurwe parence nekere ya umurwe parence yani njegi kananye rusi buone ongore tangumura asego chaido okay tochiche chinse mo chinde naende munabono nere yamo yabe kwange na seite kuru kumagwawa egakare nitukurie chiro rero oise kogendo roboni ngamuna tugukwana munembure gutwiga rero munejire gokorwa egendo kiagaje tu ne structure ye chiro lakini aseta gatage kubi kwororo teyo lakini I want to tell you without fear of contradiction ogendo roboniga na gokonyora abantu be county barororo bagusangirerie ba ebango ngetali seginde tali onde ngwage segi egendo keroro ngiringa estate yechichire chicheito nebwene tekoreki amatunda ali agundire ngiye kogera ko muru echiro gati nga yako genda goika umuru echiro gati esa babu ndobwati a clear road map gose ndobwati e clear way to konya rusi echiro airu asabu endete kogenda na ende toche toreta mangao tokoreki tobe koro so abaonjoriri waito mbabwati imejande no nyambo ni gogenda ororo naboko nyoro boko ngoboro na ende buna bono muraba sakiba mangana na mukora tara ibere isa to moisonde moigweta abande bagomire bali ba twalire structure ngia yes ba kana nduri kurwe bango esa ba kana ndimaite gosengora abwati ora ni maite mono mbusonga ore bali tore nyamira ngora abwati tore siasa yaito yes ngoigweta abandu koruke birigo bagomire ntokoru bango asengenjo chire teri standard boni ngendo ndete kuburi umu ministry obekire kyako garandote itigo ite governor governor yako ire meremo ayebuna umu minister ororo meremo kwairwe emeremeye kwairwe injira kyoko yakora umu governor ngendo turamuburi ndiringana gi abantu abakwaete meremo ngwarigeretie capacity yabo onye kwanyor demba bwate capacity bagakora vetting bagaeta kwanya kubeka an evaluation, a monitoring and evaluation committee barigirering abantu abanjira kibakorire merimo so wetera gabu twamanyangi kegendere na aba MC nande tokurigire abono ekero kwanero bocheno amangana ya machi mete na tukwandira magendero tukwane kire gento onye amache karo mochanda se town ose county totebe onye county kibato mochando kwa machi ngaki ebinto biragendere ebinto mpaka bikome ebinto mpaka bikonge gyagara amaja tayo ngendo kirende geko ngendo kigakora topo chenwa sai nandi muchando kyo ogendete kwani kiwasa mache kiro kurigiria abantu gusaba menyi banyamira bangide ko bagukwandira mache nga tayo no nyase chi town umeto muchando ko gendera sa mache nambe ya mama jo mede na beta default kurwe national government go che county naron ngende kamonda ite ko tebangiringa
ogwakilishi yaito nera senare bago ikabato fail kera to abatumire aya gokorosie budget yao to wage sabunga ase budget yetu tete korosi ngento kingobe kasa maje chibohol njibwenerete chirimu lakini kwa manya konyora ebohol yali metu kwanya kora bantu bagotumia gara nikobuja maje kuru ebohol tige sharowell igara neke tige sharowell ebohol maze ngento kwenda more than 100 feet yeah almost machoka chikoleta ma chichu machoka chikobe kugochinze nenjera macha yara arunsali nekera akirwa itane solar powered pump wose electric powered pump kwanyore gesimangi ali mitu egesimeke kera kialemwa kegatiguka mundu tayorete te pipe yes mundu tayorete te pump mundu tayobwate tinga iya chete gochi ningo bonente ko abana inchi aba yes na kibago rusia maje egesima kelime ningo bonente ko boli babona ma boli bunaye amabori bunaya asengenje water is a default function bado naende ko wase county government a department ya water a department yeye abantu baro emeremo yabo bagokora nirire number 1 mba benchmark mba manyete binde byasebire some of them I want to bet with you oizo kogenda nonye mba kobisi yabo ogenda okora analysis ya onyo reji bohol Jonespi omanya kogenda oronde ebinga ingaji bohol chiko toka gekonge sublocation njenge konge sublocation ingoro umusab chief ona nonka obo liomo a department ya water ngaji bohol chire gekonge sublocation mbamanyiti I want to bet with you mbamanyiti aseke banya gutara mbabwate data a bohol nere made before water taraba devolved eya lenge kokorwa na national government wetero mujumbe bonekere yakore tuno mujumbe mundu yakera sobisi tajiti kubwati ngangai ebinte bigate bigatigarera agachaka kubange ebiyaye bonura nyore gendo gyokamanyete mbiri biyaye akorete gose noene ebi akorire ebinura nyore no kuinyora dainyuriti kiagera abanda atomete egatomete tukenda murime bogo ni chibesa chikabwatuko nzakinde no embo oli inza jindo bwati buya terembiri lakini chibesa chiro jinji akorete ntiarueto naye ekirira tukikiro kende gwasohera abisi gusikiro gukende gyonsi kiagera nocho origi koba ebosi ye ward toko baro samatuka onsi aye no chake yoko genda guchibo yoko tira guchibo yoko bumujumbe ande kunyarika nambe president isa gotoka gwasohera kiro gobunekyo no bwata magendero buna yaga kwa metenjera aye ora chakira magendera makoro gusugo chakana ali abo manya guchuta bukiaria atigarere tenjera umuraria nambe yemo na to isago chaka amagenderera manyia onya ari anda atigarire tenjera na enda ya manyia na bago ikatigarire njera ige mine dingantu akorete kende ege ndonde turigererie amagenderera ari amakuru ara isago korwa na to are impact ya sabantu baito bakaba kwa nambe yemo narenge ko choru buna boniga ebe ninje ngo wakirisha abantu baito babukeira eyingo nyako basororanga mugoja gwanja monge tubangemere munaino nambe ya motingo gambanje buyeka wika ndiki abantu baito korukerase omanyete okogania kwao ngoko bokogani kwana ngoko bokogani ko mundu uri iskari ebuyekaine n'abantu baito korwase bakorwa region yegendeta gete neke ngao eriende geta gete neke ngao oiso kuburia abantu buya ogonyora abande bagothe indu mujando tubwate na maji gogo to amaji wakorwa bokongo abande nestima oyo orense meria omanya gogotebia injo mujando mbwate na mbeyemo ne chipara so nakigekogera ekero umuntu oyo kwairwe libaga lyokora abantu aba goikokore gasi na barobo onyora bagwakirishi korukerense ikaranza inse na barobo abantu abekera bagokwaji priority chiabo umuntu okoreta nga nintu bwato muchando bwa maji na bagogotebia egesimangi ale metwe nge bwata maji umuchando ke bwate ne pambu etayo we wana yes in fact muna boni ga muna ngobori na te bangobori ndi chiguru bwange ibere cyanga approach bagonde y'umwishimiwa into gendo kware kotokonya onye ndi kware nge kunyara otobekere pambu egesima kerase na to kurigiria ase bono bali chi professional ime ye county
bono bunaye inchira kibranyare kubwaterana nabarai kwene kia magendero nambe yamo eke injira turanyare kubwaterana nabarai bari bari giti nekero batwarire that goodwill maja una bono for example nagote biri uya kabisa nimbwate ambition yo gutaka kurigichikura okorengia abarai bari baro mbatake kundangeringa inju tuikaranse tokora tubanga magenda nte kunyarekana nambe yeme bakoranga nabeire tireti asegento kiri batake nande otaragendera professionals abambarabi baranyare kubwaterana ekiagira kiro tukurige kiro kino mwancho murigana nagane tukumanyanga ki professionals abambarabi as a county for as a society ndagete korachakira as a society as tomenyete number 1 ndobwate abarimu abange sana asingurwa ekeroro murai professionals muko work na barobo ebabwenerete koba abantu babwato bumanyi that particular sector so abarimu aba ekero tutagete to improve on deliveries chamangana ya education ya se award yaito wikangore gasi na abarimu either through representation yabo kyaira abarimu na barobumba bwate abarai babo through representation yabo gose gwetera gokora emikutano na abarimu aba one on one egiagera nero gosomia nero maito bokongwa gwete agwetera so ekero gwikaransire no mwarimu uyo na bago kweresa omujando tubwate muna education sector noyo mon anene mono muna bona ase county na bera abetinyare kana kukwana na abarimu bari bande kiagera barobwe bagotebe bari under national government abarimu baisi chekeche ababansa oise gokora omukutano na barabu na bagotebe mweshimiwa omujando tubwate gaiga noyo tochicha mangana yaba engineer ndobwate different types of engineers as a society as tokorwa aba engineer ba maje mbaro civil engineers mbaro aba engineer be system mbaro so onye na mangana go deal na maji nise ko dete civil engineer na bara beta manyange ndo kya ko advice terrible kwa vekire watu kutiresiko nise ko morangeri maybe wana dete ro engineer osomere de na ratu agajire nyumba bune manya ko mate na maji mtagite na maybe no ene ingredient ya maji go flow ela so ke made era go gote binje binde bitingonya onye within your community ya itomba hiyo then now aiga no to gutwara to ko import knowledge koruisiko to tumie bari be county kiagera muna toleiga county government te bwati engineers ba maji ne bwata bandeli gete specifically ba kurigereri igoro yense mo ya maji onye na mangana ya bintu binde au planning na bintu binde to tumeke professionals onye to bwata abe community babe incorporated na aba bande goto tebinga egentege tutagete kebega igana so ndo bwata different capacities different professionals bari baranyare ko tokonya as a ground na to kurigiria professionals bari buna bono tutebe nonye bari kiremeremo as a chinsemo ime ye county okurigiria nga kiro kende emeremo yabo ngo yekora bari buneganire okay egentege na kike twaga kwanire nara jagere nsemo asina gotebi nje no muonjoreriane na gotebia egere ndo muonjoreria na nya korora minister ya trade ga kwa mu agokora omukutano na intwe buna ba onjoreria minister na bera nyare kanete chicha na nya korora mo bisonde bwensi wense mo ya trade aba obisan korora muna na gotebi na bali baki ba revenue bali bagoja kuyeba iko bono wetera assess statement yeyu aba active mono na aba revenue aba jogi eyero ngote without fear of contradiction without saying inganya rebe na teba bobe lakini ekina kinateba kereke maene ekiagera na togenda boni gato ikaranse na baro obaboli ndango gisemi na wagoro na baonjoriri gaiga okonyora tabwaji gosonya kabwate igera abesa mukuki de data singinja iwede ngoeto bono ekera wetera assess statement inago tebe na tebire bari bago kore mirimo ao barakora buya kyaire kwambo riswali linga bari ikire chinsemo ao ase county professionals ya ngokora bari mirimo yabo buya na tebire mbali gokora buya ni sababu na tebera mbali gokora buya gakyayo kore gasio bisioka ngwanya kogenda isikari omanyenga practical
madam Yes. onye ko inyorete abantu emiaka ya magega nkonyora kwarenge eserikali mono gekorigad abantu barenge koru Kenya Science ko babarimu gwetani no nyambari bakorete jidigiri esababu barenge ko barigad nere Kero kende bari barure ase eskuru yo niko barenge buya bare gukora emirimo boikirana nege ndo geko gara baingo kora emirimo boikiranu abantu bari baorokereretigwe asenjire bwa bakairwa mpaka bagakora go practical bagaeta onye twititi igo turakoragi igo turafauru oiso kurigereria no ena abarimu nje nagotebi no mwarimu nde we secondary school utenda kazi ya nenche no mwarimu we secondary school omanya koreta no mwarimu uri ogosomia e primary school uri ochietaga training e primary school bali bajagirete P1 bagaja bagakora diploma ya primary school education chinjera togo kore gasi bakebeta bauti njiri ko bwekana bari bare ku training ku certificate of primary education e barenge gukora practical nyinge gwetani oyo bwa secondary school oyo bwa secondary school ndende baria amatemu abo garenge kubikira ni muna ari togo kora form 4 wasoma kurubono mbakekera uguja gukura igo iminute ngonya kuinyorore ebintu biri bya goruma e university ekara wasomire semester ikagwakora amatemu gwaeta story ya herire engane yo gocha koyitumeka isika ogocha koyitumeka isiko na nsajine ngwa bwatete buyo mate na enda abantu baito na bana rete nsajinde njiranire gwakore tu gaeta wono nya ngwa etete buya genuine na bogo chichaga igonya gototicherera ega abana gwanya goyetera na kongo nande tokurigire bono bona abangana siasa singe nchona boko be professional na ndo mwana siasa is there professionalism in politics yakusi oise ko ndage monda etako tebranga professionalism ya itongo to failure anane mona abantu abange to chorete digo bara abantu abasomi na ende bakorete profession chingiya ekibare ngikutaka gochi apply cyare kotokonya lakini kwamanya konyora umuntu ekera ikiraria igento yukarengereti gerengereti ere bieka you know professionalism etakire okore gasi ya utari wanjiriri onde oko abantu bintu birengaine ebintu buna bibwenerete onya nemirimo yatoka warahenana nonde nero uranyora mwanyarebe nere nyore ginte kubeka muno lakini bono kwamanya konyora abantu baito ebagotumika egento kiringa oyo nero musani one tiganda aramukonya ndarakonya nyarebe tochiche enjera togo kore emirimo yaitu ekene ngo ikanda simbaka neburinga nkento kikegendererete buya kirito mwene totebanie kene umuntu oyo gente kasomerete na kiasomerete amanyete kabisa lakini gukurigereria obokori emirimo bwaye esecteri concerned negento keria somerete nera atarakora buya kubwatekana nenjiriri twatagete unabona for example tochora umu engineer bwa maje koba omuwakirisho ito mwedo muntu oyo nabwenda goto budget mono ebintu bikogenda nama na maji na ende garabi budget iri amekishwa nga maji ayageranya budget iri ngokora ari kyagera is applying is professionalism asemiremo yaye one you are applying directly. Number 2, professionalism asaba na siasa baito not necessary yo mwana siasa yabe professional mono na gikeri nate banga inje no mwalimu abana akorete community development lakini bono community development ma teri go ente iria mangana ya maje na bintu binde lakini yekere na irwe opportunity yoko bo mu MCA ntobwata abantu bali tora engage kyagere serikali yenyene nebwate professionals in different sectors so igendo mbwene gukora number 1 no kumanyanga as much as I'm a leader timbwene rete gukora mirimo inchegwe aibweka nimbwene rete ko engage other professionals bachiche banga advice kyagera boninga nintaka gukora BOQ ya mangana ya maje tinko nyara onyo mwenyiria bwa maje ta okonyora na abegire ngatwage bohol na bintu binde mbege milioni 3 ororo omagonyora egende gegitagete milioni 10 ige minute inkore mege simeke gego ikagati no engera soga maje chibesa giri yaerere todebe twarati gira abuna inde toje totemenga kene so professionalism asaba na siasa baito ebwenerete kubwatia mpanto kyako work na barobo twarorire abantu abange oise kogenda for example ndete ntumie Kiharu constituency
oise kwenda Kiharu constituency Amagena mubunga wako Ndindi Nyoro ndende wako amagena oise kogenda ororo muntu uria tari mu engineer in any way lakini a type of ebirasi akwagaja na kibiri neruko byagaja tari eruko ngana engineer gotumeka bari professionals bamokorera ibintu biria kwarore oise kogenda not mugirango ikongaria a good story building inja agajetu omujumbo not mugirango tari mu engineer lakini egatumi agokora emirimo n'abantu baria bagokora egasi eyu ndoiwana ine lakini oise gotaka gokora yegwika okonyora aria sikwabwenete kwagaje enyomba yagajiru naende egie kugwa mbuya bono kigima abose professionalism nandi twarigire twanyoranga ambale babekire chiavisi gose bantu mbare bare emerebo batasomereti ase ngenjo yake a politician egarango yaye a politician egaro mwana omumuro mwabo a politician numusani oye kaki omoraria nje nakorete community development ngakora mangana ya education ige community issues development na bongo nyara issues education na bongo nyara manya koimoka ingenda kurikwa a ministry ya public works gotenenera mangana yo kwagaja chipara na kigeko gera gose ingego minister bwa health no ene sindani tima etikobeta in fact no ene ko nini no ene nje nkoegwa na atebi kungechi okonyuibere mara gatatu lakini ninje minister ya health yoroje ne wagi ete koko konya nandi kero kurigirie ngani yo ase guseiga negenderete nero nakigeko geroko igwa bantu baitu bakuru nakigeko geroko igwa bantu baitu bakurerana ndubwate ghost workers kwa igure gendiki arange tukigwete nga county gete ebwate ghost workers wanganayo esa babu neringa omuntu naronkonyete ngakinarenge kurigiekero bona asinge njonda arenge kunyara kumuiraniri ngamutebi ng'omuntu ngurikire egerango omuntu likana arenge kumubeka asabwenerete bono nonya narenge koru nganyora ibagandi yari asabwenerete ngabwata ngamuimuki ngamubeka asata bwenere kwamanya konyora nonya nobokori emirimo bwa professionals bari ase sector eyu mburi kogenderera buya ekiagero yo garete tu nomukubwa agatebi kunayo kubatenenera nakiora atenenere ngakio mukora ara omuntu bwata maiso ti kunyarikana nande tukuriye buna bono chiofisi chinyinge bono turatigana nonye chinseme cha siasa amangana yaiga professionalism taraba practice de vuyaigo singe kuriye chiofisi njire chinyinge otatige chiga chibwatana tina barai totewe politicians abarai bande tubwate buna bona abarai ba kuruchikanisa abarai ao kwanyoranga amangana yaiga nabachande kikigima no in fact again they na badebi omurikyo yomo wigetabu ase narari getagatebanga I think Citizen Ajebe I think it's Ajebe wrote a book and there is a very strong statement there to make it tororo agatebanga the world today it does not matter what you know but who you know ekina kigento kegenderete Kenya teri kubwati ngento kimanyite ti connection teri kubwati ngento kindakore kwarigereirie arange chi ambulance chiagoriru chinyagitari kiaitu turatiga professionals chiri chobisi me kwanza to chigende ke practical skill ambulance negaria bwana takoimoki umurwaire emokinechi nurse ekera bako mo transfer to another facility konyora obogweniwa yes kwamanya konyora singincho ninche ndenenete department yeye na mumuro minto nkotebari tari ngankokorari ngotebari ngano montere bari na gieta kagorera ise sinkera ya yagurete namanya komoreta nganere ntereba ya ambulance toro jimi ndebiko chi ambulance mete ko ndie gari kero kendo karora dari atemete ni manya denga no montere ba na chiete driving school omete no ninje na chiete driving school driving school ego ko skill nkeigo ne license lakini ngoe gari tukunyiti no embo songa e town ekiagera
yani obondere boro un practice no eninje njera na alenge no eninje njera na alenge kurundie gari 2022 tari erongo rundi boniga ekiagera muna matuka ko nyakoenda munango nyakokora practice na ende munangenda te kunyakoba perfect in terms of kurundie gari bono kwa menya konyora professionalism eri twata yabanga kiasira muntu uyu asengenjo mumuromi ndo na ende ninda ite ko mwegasi na muimuki na mubeka arundi ambulance namanya ko beka obogima bw'abantu abange at risk because number one umurwairo yaimugeti ngurwanirire warabwene enasi yakwenda nero nari omuntu mwaburi bakwenda nero jusiga naira my grandmother Nyagetari ekera namwire Nyagetari twamwimukine ambulance injo monyene no ndeime my aunt no arime enasi noere ne nasi ende yatagete lift go just to arenge kwenda umurwairo monyene no mondere buyo monyene kwamanya konyora umuntu kwaete arundie gari n'umuntu utajale tigoro yo bugima bw'abantu ngana asengenjere nabwate license professionalism ya fail koruga egende ke bwana takwebu umuntu uri turi sure ngaga hakyonya achari ke koba tige basengenjere gendo kiri atari bunyara gwa foid tari wewe tumenya gojija the same way bono turwa segari tosoya bono to the office the county government itself never the logistics offices kwanyora asengenjo mumuro minto gose no mwana okase nyane gose no mwana bwo musani namubeka nere e manager ya fleet nero bwenda kurigereria mangana yechigari muntu uyo tatageti kumanya ngegari yeye amagura ya akoriki aerire ngagika nero naende na beguika ebintu mbire turafo ide moralia toisoko kore ebintu professional in a professional way omuntu osomerda mangana fleet management nigamanye denga egari goikeraga ukogoroko kwaerire gari etemene tukutacha no empara lakini ki ambulance kinyinge chigotari abarwaire ngotebi no enayo ikororo orarira amarika even people hoped ngaunya muntu gakonyara goikaransa tikai no mubeke gari hane muire kiagera iga we are sitting on our life ekero gende bali bono bakonyoropo konyo bumpa manyeti kero kende buna umuntu buna nchekero na bonda aligerire gari itimanya gusene bwato mochanda asigincho timbo atibo manyi na kigako gara tutagete good professionals to be in these offices how many times egari yenya getari okonyoreta arete bakukuguru etokurakuruka erugende nga kwabeiro omungu mato omungu tobwati kende igore ngubu tobwati tereri bono ukuguru gegari ene ambulance kuimukia barwaire lakini unyirigereri tobwati kende esababu nereri a fleet manager orio gwenda kurigereria ebintu ebi tabwati bomanyi iga etu egasi ngaya manyanga kigari nire nga tobwate esenge manyete omuntu ngaya manyanga kigari nire nga tobwate ande nire nga chigosoka ire nga cheirana lakini tamanye dinga egari ye yaigire ke wangu kirieta bwana tikokora ki goikera maybe omontere basengenjere nabwate obumanyi na report ati agatebe egari ye amagora aye aikire ke wangu kirieta bwana tikogenda lakini oyo romoteneneri asengenjo no muntu bwo mokubwa agateba tigera ataraigo naende tokonyara ku question ekiagera no muntu bwo mokubwa ku question mambi agotebya anye tutetundi gari karuo naende mato musaro no nyota geta abana bawo basomere ngego happen mbia muno sana omweshimiwa akeoro kero turagenda simutu mukomokeri ndi tukwirana tunyare gukorera bose kurigereria mbintu kibibwanete gukorwo iri kwenekia amangana yega professionalism kusokokora emirimo ubuneganire nabo igo emirimo iri abantu bobwate obumanyi buri abotakire banyarire koyekora sinjira engikerano ukigima omutima komoke nabo igo gendera usanga na intwe boitera au gutuma SMS nindo chimbare bagenda gutuma ujumbe chabo guchega ase studio chinsemo cha Facebook YouTube tore live gose masemo nabo igo guteresa namba yetu yesimi ndochenga nande mbare batunyorera ase chinsemo cha WhatsApp gendera gutuma ujumbe yao rinde tunyare egosanga usonye kubata okubori bekaroro iritere yao nabo igo ase watu bwatire koru kolende tobasagosika Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzitosomya bamura baje kuya mandege uzitosomya bamura baje kuya mandege
Josemo Distributors nabonia baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byamugondobu na chimbusuro chirie tembo Duma 6213 DK777 Pioneer na Bana 691 Wego KH500 Nechinde Chinyenge mbabwate Rifle Seta gose roundups amaliogo yokurabia na koburuga eliogo simeka lioka otalikolema na amoyo yechinyencho ao kurwa asichi company ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia bwoboleme kurwa ase abamanyi boboleme bosakegema inyora amaguli yabo nigo ali aya insekegema asebintu byekene otanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asichinsagyo ao buna kisi keroka kirgols nabungoma Imiakisi niko bagutuka anyene roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Rivaro Hospital asebara yenye gitari asamange bakire esimi ase enamba 0791-444-734 gose 0791-444-732 Josemo Distributors asubwa boleme nobotuge. Ase ogo design, print, naboigo brand, gwakero chibiche, naboigo videography, Kisi Printing Hub, KPH, nintwe abanyankongo asorongo iriga, incho Kisi Printing Hub, asokoro saligwa chibana chonsi, chibene chirorabo sebana chinde chonsi, chisignages, chibene chafri di, nintu number yemo. Ogo apply chi passport, naboigo chi visa, ogo print, ne korosi chi diary, chi t-shirt, chi hoodie, chi kobia, amaburi, chi reflector, ebikombe, chi wristband, amo nechichua chi amache, as graphic designing, as chi poster, chi flyer, funeral programs. Kerotadari kweba chi magazine, ajirago cha eger toko konya, nkai togo toka, ase mitandao tonyore, buna Kisi Printing Hub, ase ogo cha aschebeshito, Tori Sansara Complex Center Fast Flow kusotwa kresimi ase namba 0727-026-368 kuse 0115-541502 Kisi Printing Hub KPH. We are the best. Why choose the rest? Amarietane neriki misuko na eriki misuko no manyagetaria imeye nyagetaria nugapesi ni nyagetaria gotoka somo chobosongo ebwato abokoreri bwayo buyakigima na kobwamone gotumeka chimashini chekerero echichiarure korwa sense ya South Korea nugapesi etobwato abokoreri boito gaiga na kobwamone twakonyiro mugusia asa atambe twaberire gaiga asege kegetambe korwa mwaka 2018 mugusi onde bwensi obwate mechando wao unabono mochando bwegetekio mogongo gugwatia amagora akobimba mochando bwa arthritis manyinga waka igoro mochando bwa sukari amona moroira manga arese mebere yeito oitana ni nyagetari chinyinge nendo taranyoro bobwenia ne sengenjo ataratarire nyagetari ito ya nuga pesi elinda nyoro bobwenia obwega boito aiga nuga pesi ntori kobara ntori kobete sindani ntori kwa Mario Gandon si yago kobekera chemicals omubere etogo koa obobwenia boito bwekerero obwo gotumeka chi machine na kobwa mono chindetere chiana no diamond tomenium niritaria na igongoro kumera ni kwambuka one gento na rochege kone igona nyore to buruire mwaka 2002 oburuire obuna akire korinya getari na irunya getari paka bwasinyire pono ngoteba ngonde bwensi ura toke nganari no buruire buno bobwa mauga boko bimbio mubiro yo gwati wotari korara era tigaike gaje senya getari anu ga besti elinde mokonje muno anjibwete nga yankonyire tinare ko nyara konchole bigoti na gwe kumba lakini bono ko nyara konchole bigoti nyibwete nga bono ngo na gwende ngo gwe nande bono Samarieta
Tonkorokwa Esther Nyarik ayande nkoroku Madam Director korwase enyagitari ya Nuga Best. Nogo tonyora asamagacho Ouru Towers second floor tirongo piakabere kegusi twakwariganirie togokonye omobero obe buya amanyinga atare buya omobero ore buya noro konyara kurigia enibo Nuga Best nige gotoka asamagacho Ouru Towers. Ouru Towers ye building yege sinyaine Mteira. Igotore Kenya Women igoro tirongo ria kabere. Egento ndahakikishere omogusi ominto. Nuga Best nero yokere aso mochio bosongo timo ngaineka emekora nemenge yachire se chinambe chinaba obwenete gutwakira tuba oboshauri boisaine motonyore tubakonye twakonyira abange asamange nabuko bakirisi gwetira chinamba cyabo 0700260518 gose 0784955717 gose 0705860053 Nuga Best gotanga mbuya kubwa kogwenya. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Uzito somya bamura baje kuya mandege. Mwancho murigereria karibu sana na kero tugende tukurigereria mang'ana gose igoro yo gukora emirimo buna ebwenerete ane mono ase ensemo ya magendero na boigo tukurigereria ase orogongo orwa gusito manyenga kero kende aino mwalimu kero urikire emirimo iri gukora gose abisi iri obekire emirimo iri gukora nero obwate obumanyi bwaisaine nero bwanete gukora gosonye kubwate obumanyi ngoye korore goikira ebirengo biribiganiri ainaro tukende tukurigereria nere omweshimiwa Edward Keoro aiga ase studio tituko riarero mweshimiwa korine kerongorigire buna chinze mocha YouTube mbara aiga buna Albert Kabinga agotebanga watching from Kisii Town agotebanga na gutambwete sana kurwabukira award na boigo Days Green Marshall agoteba nga good work mheshimiwa, fight for us na tutakukumbuka. Asante. Leonard Nyangoto agoteba kurwa Kapsurere eriteri Kapsuse na buganga gerogene ne county gose ngankoro county ya Bomet korinde Nyamira Bukira ward Kapsuse na endelie dalinde igikurugo musaria market na aboigo oyagoteba nga nkwaneri omurayi oyo mubori county yeto ya Nyamira oborayi imbuya bore Cleopas Osindi mbia mono tutarakorana nayo tiango somero sirinde uchikonyara oborayi imbuya bore na boigo oyiga gotanga kalista wanyatie kwa gota pamoja hadi mwisho nkagirete nga ayo naro asichinse mochirichinde abo naro babolire korinde ngocha tore nara igando chenero bwate okuboria konde borayi mbore imbuya bore ime ya Nyamira otatiga kero tokuriyo mangana professionalism you stick to it avarai they professional tayari twakwanire igoro ya mangana professionalism asegasi ensemo ya Nyamira na ende egenteke monateba igonateba nga borayi mbori buya ekiagera naru example ya nateba nchino mokori ebiasara minister ya trade gose wetere department yeyu dora barorande actually naginateba nga anene mono ase county yeyu department yere active mono ne ya revenue correction otherwise echinde tutebe nga onye nokobwa ba chiche ground bakwane n'abananchi bakwane n'abakori ebiasara onye namangana y'oboremi abantu baru obisi abantu batige ko bobisi oboremi abo bore eground tali obisi bachiche bakwane na abantu baitu egende kamo natete goteba nekiringa omusiko ikire ofasio sindi munato boririe
totebe gusubura imbu ya bure egontete goteba tindageti gokora siasa mono ye county yaito ya Nyamira lakini egende kemontete goteba na advice totete koenana asabarai baito bari baroboniga nateba ngori gindo borai lakini renda seboniga obarai imparo na ende to basigete na ende to baete libaga batokorera emirimo abana inchi abatore na barabwa boka abanyene nabo bagocha kuamua batebe ngaki yaya aye kwarate mira soko nyara lakini tikaturatigiriddwa atinere aratusukimo twasinini torore na kibinto bikogena egende monateba e county yaito ya Nyamira egontagete kohena na advice ngeigo ngonye ndiria chisegi chiatigu Nyamira Nyamira yaito ego yarenge gutwara magenderero achiete mutu na indare mono mbia mono sana tutarakiraga bwase advice ikiagira ano tuguchukorera engane yunga kitura nchoriria ndoche bunabono omwangala nindoche Emmanuel Nyausi Otiso Morarababu Omutanga Geoffrey Mecha Thompson Omoisia Omogeni agotebanga ndoche nabagutagetikigima agotebanga Mheshimiwa Edward Keoro na Joshua Munguru agoteba korwa milimani kinyozi narari boriririga naringendete kurigiriria roda rota agotebanga gakiburai bwabono iga ase abarai bachorire gasitichiopi bagokora nindo chinge ereni ka kurigiriria mono county ya Kisii nekera gukonera mangana yo bochabu gutoka ye Chichiro kurende ayo ni garingete gochase oburai bwe county ya Kisii na Thompson Omoisia Omogeni agotebanga salamu kwako bono tukurigiriria abwase amangana yechise gose ukurwana tukurigira barai abange babiri bagutwara ukungusanana anne mone county yago na ekirogo ekigorigetie kyobo MCA aba MCA babere bagutwara ngusanano ekiro kurigiria mangana professionalism no kurwana okoiga nambe yemu professionals don't fight professionals ego bakoreta richibu ase bintu bitari buya igekera bakurwana ego ndagete gotebaga iganga erine njira yemo bagotworokia ngambari professionals e county yaito ya Nyamira egonta gete goteba na ende tiganya sae abeke omuikabu yo binto yo lenge majority leader asagia ekera lenge majority leader orio chakirete omosikosia ntwaroje segie chichirororo lakini korwa rweto ekororekana oyo lenge gochakira abubono boraibu e county assembly toratiga bone county executive toje county assembly bogachakira abuko yumba umoraria igonta ete kwege nanga magenderero njira teyarabe ngonye bandu mbagocha hamo bakwane ekiagera nga yabanda bagocha kuumerana batebenje gendo ndigetige koruneke na njege gendo ndigetige koruneke egendo tutatagetineke nege tutagetengeria te kunyarekana ekera bakurwana ehine njira yamo bagotworokia nga kanie twakoreta magoso kubabe kororo ndagete goteba iga richibwa abana inchi batagete insega negendo keribaganyete ebintu birugoro bichichense erinde babinyorerororo obokoreri borobuya lakini ekere guikera ase kegwango keria okoyunga rere bunge nere yarenge magwawo kwa bunge yende nere Nyamira ngarere etubwate speaker yema ne speaker ende nerera enne njira yemo yokworokia enjira batatu sigeti muna abana inji bari twatenenete na barabo tukabakire kura egendo togosaba bande baikaranse chisegi tigabatige chisegi bagenda oyo tagete kurwane segi agenda manga register boxing register wrestling ere twamurigererie TV gakurwana lakini gego ikanza bato bangire bintu buya ekiagera indu gendo tutagete chipara chieteke torusiri toke mugondo toikie chiro egendo tutagete amarioga atoke nyagetari omuraria egonde tengote biga nonya ninje bunandega rero anene mono egonguru ari gukericho county ase kitari gusi egendo gekogera oise kogenda chinyagetari chiaitu 90% ya mariogo kurikirwa igokugura 90% ya mariogo kurikirwa igokugura
insa chinde enjiroko ba attended nero ne yogukumia bono niki kitwenge gusaba obo koreri bwemere mu kwanza burarorekana negintu kiri nateba nga professionalism gotatiga abaraya batochorete mbaroro bari batachorire tigabona abana siasa ekyagera abana siasa umede gasi yabo gaakiro munwa yarorekana etwoni TV wago munu yarorekana minto yarorekana ande bono okoigunga na akorete emirimo mbaro bono bari chi professionals experts orio bekire bari bagokora emirimo naba bari bagokora emirimo bari barigetwe barabwe gasi yabo nemirimo abantu aba nabo babwenete gukora emirimo egiraundia totebe mwete muna bono amariogo gutuka n'ekibesa eyira mangana ye executive onye ndiri omundu yakire egiraundia tomororega ga cold no energy seminar how old ebintu health muisonde Trump na ateba kibesa kitige gocha Kenya egera ateba kibesa kitige gocha Kenya onye ndiri tubwate professionals in office angaboni gachi seminar kyakoriru abantu mbale umurali ominto bamenyereta amariogo amariogo ayo twarenge gokonyu kurumumbu angaliriki abete ngatayo nangandu arora chi seminar abantu ninjwamo ngakitogo kora manganaya kuruga gasto ngonyore besa rero ibintu byatuomire nakitogo cha gokora tuikiranie binde angabona abuno oto bwene tokora professionals eground ogore mimuna bore default angabono twarorire naki abantu baruro obisi bayikire ground abantu aba barobisi tigabatigane nesigi yabana siasa kyagera barabo egera abana siasa bagurwana onde narote ninirie mirimo onde teyo mbabonzi ne mirimo bali onye besa njiyo you can be there practically actually tugango tebyo murari egenda ke mugego tegeita abantu baitu mana barayi baitu imise ko gende ground yali asinguru abantu bachiche buone bande bineki besa batagete mbade bitimbu ati nese gibara kore nanje mba kondwani egendo barakora no kwenda bate ngoyorera gabo mu bitato etibesa lakini egende ngeringa mba kicha mba nyora buone lakini aganda kabakote bangobeiro mu bitato etibesa lakini ena baganda bayinyuranga kurinde egendo twagenda ntu amonyora the same thing nabantu bari barobisi nonye negere ryogo litaiyo enyagitari umenyete kerure physically present ngoro muntu yogo semeria ngamambie ebintu mbibebuya lakini toiyo ryogo ndiyo service nchiyo ngakiora expect abantu ababe abantu abo mede bagutigara bune ngokeria bagutigara bune bichuchu biria engina yaite tunege simba bigatigara bioka ebichuchu ebina kibikoba no eninja abana bane boni getoke na ruro otinjo mamumu abo tayo ngakibagutigara mbure bakomenya on the masses y'abantu bane boni kina kikegenderete boniga intubu n'abana inji ego tutigire on the masses inga nojenjereria mwana gotigunga bona yorana gyoko bagikobe onde bwensi uragororera mabera bona gigekora twage sabunga ali seito moina igete kobegenya getari gete ngumbu igekurugunyayo wodi ege kurugusigo wete oise kogenda actually gena jiro ogokaga nongo kori campaign ekiagera abantu ngonyorororo bakurubukira woni ego ngonyora omuntu ke umwishimi wanagi naragerete nonde ndete umuroira nakorete nonde ndete umuroira esababu onye ndiria na no maete sigoweti yeke wango kiaye igo keregie sub county hospital kwarore sub county hospital igewe kaine yerese itubukeira abantu bandigerereti bayiminto kurubukeira mbamenyete enyagitari ekorokwa nyamusi tokonyoroka moneri etakigugi in fact sigowet igere kiwango kiaje lakini egeroko gendo naende I can challenge ngotebi ngari tukeri motare igukunyirigereri onyore egere level yeke wango kie referral hospital ase chinsemo jeito chiagusi ere igoro mono igere igoro baka tokonyere ngani na Nyamira referral hospital na gigego gera nago to no eninjo monyene I seek medical attention korwense meyu tadinga na sengenjo ntaikega na bongo ikagaiga lakini bono mbia mono sana na ndi ekero tukurigereria guse naki inchera bono ekero gwakwanire professionals abaiga bari gabo inchera kibaranyare gukore imirimo na abarai bonse bari bachorire batari kurwana
ikiagera kero keno metito kinga mwemo kirikura sense mo ya education abari mungu ga bari gocheiga batagete gosebuna bona ba ECD korobekana bare ntobwate nurses bari nse iye county etoke na barabu ba imokire ntobwata ba engineer batake kogoma inchiraki muranyare kugorra amagendero gose as professionals muranyare koene kia magenderero mutari kurwania abarai bari in place nambe yamo munye tegera umuntu agurigwa ngo egware job description yae narikirwo bisi job description yane kworogia era ini yane mbwenete gutara ni njije ga igo bisi ya eta egwere Getembe TV ekera na chirega emirimo nasaba ni yo kwene kinga ekapetie ni ndabwire bono rende injengi ngo chikoyanda kurigeria manager ya Getembe njake gukora iseginere na korire emirimo manager nabe gete kibesi cyane nje na hakanirwo musara na ndi ngingo korere kwerene ngingo chikorwana professionalism igebwenete kworokianga you stick to your line of duty ngonye koro munyagitari agebwenia rituko rikoera soka ekeru kurubikana gokoba tigukurubikana kobe ngumutinyi no erete tingakaniryo mushara tumanye kurwo tuburi governor abantu baitumba akorete emirimo ngyo tabakanirete bono nangabu no tugoja tuburi governor lakini umu a professional egoteka advantage nga politicians ngorwana bari nero umenya kogenda guikaransa tagokora emirimo omuntu inambe yemo tadisabe tikobo bisi na kikeri na atebera egento nda advice omu governor one omugakanyaribu tigatware nabwata abantu abu within the departments bakore proper monitoring ekiagera rituko rikoera matenya ribere igaro bisi maybe gegwika 27 onye tagotwara gesio aruo bona mo mutako tari kogenda tari kuruororo ne chief officer a minister ngoja koendere bona chief officer yule accounting officer ye department yeyu ngendo kiakorire erengendo kiakorire chibesa cha inetugwo ngasiki kiakorire egendo kende eyongo saba professionals bari babwate bachake gukora egento tokoroka ogo avoid wastage of resources ingimineti wastage of resources egento ngere kiarenge gocha gokorwa enchira yarenge kogera kebe cheaper wetani enchira ge gokorwa lakini ase ngenjo maybe nera nabwate interest yae abantu aba ndabwate egento keri tokoroka ogo sign against conflict of interest ingi gakogera okorete interest korubuo onyebege gaiga asijibesa kirya bwenda bana chikono oso abisi ko bwate birengera ko bwate birengera ninje na achire ninje mo MCA ninje mbwate company ninje ngoreme para mbenyorokererio moromo muno ri nkoruta korwensa yamo ogupara asinginje yaki egendo ndagete ewanda gedejibesa chinyingi so professionalism weye nebwate bintu binde binge biri biko ba applied ekero kwa soiro obisi ingendoki obwene tokora what are the do's and what are the don'ts eke timbwene retokora mune chief officer timbwene retoko associated ne company egocha kokore gasiga iga because number 1 ega na be associated ne company egocha kokore gasiga ige minetinga go can compromise quality egiagera abanyabonye bya nabatenye no monjoleriane ekera indo monjoleria omoraria I look at the profit efenje ende yonsi ekonge profit enene ne rongo kora eye kongenge eyigongoranyeti ongoranyetiga so ko be professional ingia no ko make sure what you do you are doing the right thing and for the right purpose ne purpose ya itenene ebe no mwana inchi uri wenda ko benefit anyora magendero Amos Iratemo agotebanga please help ask Honorable Edward what he advocates for when it comes to integrity and accountability na boigo akagendera gotanga what made him be ousted out of Gekonge Primary School where he was the chair he was in World Division. Let him tell us how our people benefited.
ntubwate Gikonge ntubwate World Vision nabo igo na ndoche ngukwanira mangana mangegeiga right hand man kuse igoro yabokera award abose Gikonge ningi kiabete primary. Number one, I was not ousted. I resigned. And I resigned because I wanted to do politics. Yes. If you go to the Minister of Education, you will get a letter that I wrote to the county to the director, the sub-county office. I want to leave because I want to do politics. I think now World Vision. World Vision, I worked there. And I now want to put it clear here. When I worked for World Vision, I was among the junior most officers. I did not hold an office that was directly involved in issues budgeting and planning. The office that I held was an office a field to make sure this is something that was planned for. Yes. Yes. Nabantu bali babwenere go benefit. Aise ko tare ground buya. Nabakonyora oyo nabete supported akagachirwe nyumba. Oyo nanyorete school fees omwana agasoma. Kiagere kina chiaringi program cha World Vision. Aise ko tara chi school cheito. Chigoto Kanyamusi division. World Vision ye yaringo kolega Kanyamusi division yoka. Onyendiria aba honest. Ega ko tebanga na chiete school gete nganyore class kerere building ye kiabete built na World Vision. Onya ko inyorete school nere yaringa highlighted ye tabu ati grade 9. No inyorete school ya beta highlighted I think na Citizen TV nge tabu ati grade 9 bago cha ko so meresto. Ensemo ge itensemo. Igebekire a class bold. This was constructed by the community in partnership with World Vision. Naboigo, it was the right-hand man for the current MCA Bukira Award. What will make us believe is not his project? Number one, a project is something that is planned and run by someone. Bono iga in person, I can say without fear of contradiction. Onyo mo MCO manyana ta ye ground lakini nje nonde. Na giora e project yao eto ke ground mpaka abantu batebe we are supporting him ayo manyana otayo. Na gyogo cha kubarusi batike ko support waira nasuri. That is our question. Siasa. Number two, the current MCA Nadeva is my brother. Nimba sigete, they are in office. And then to buy the chinkaki, geko ika 2027. Ekero high BC are very constituted, ekitogo sabanya sanje ke koreke. High BC ngoja gutanga sere, ebiroge bibionsi pi kwa vacant. So ekero to ngoja gutene na gukeligia. Buna bono na oro create interest. Ego ngoro get interest ya 2027, not 2025, not 2026. Kewe ikenga kiye kero bono high BC ya tangasire nge keruge ke kya very open. No nyamu muro mwabo the current MCA ara tripati otenena aburi chikura. No nyanango yaye ne nyanta to mwabo ne bano lyobulia omusikoyo otobuli gaigana ki what happened. Sometimes we can be friends but our opinions can differ na ideologies. Negera ideologies chia differ. Temine tingo mondo ye na mogecha. Igemine tinaki the way I want these things done. Mbira koreka. Negera in the ground I'm substituting. Again to geria omo MCA renge goja gokora. I'm substituting na bana abana bali bansa beto mupira. Yare nge konyarekana nanga no MCA bari go sawa. Lakini maybe mbamu ikerete bwangu. Bakanyikera. Wono gakingu angati nge abana mupira asengenjo na renge no MCA oro. Mbia mono sana mheshimiwa kwani babiri batatu kera togosoka. Okay. Egonta gete kuirari bageriga gotebia bari batu bwati babiri bakobwati interview ko mambi mupia mono
nkwani omusike Cleophas Osinde all the way from US. Mbuya mono sokoro yana soko rigereria Getembe TV bono mambia na korora buna twarenge ko kwanera mangana ya magendero nkwani Albert Machoka oyule kisi tauni gaiga nkwani umwarimu Joshua Nyamete nkwani abagaka bonsi bibabo keira babu bakora una utenyo ogendi na babo Sabroni Kiboma mbatebi mbuya mono sana na hinde tigatubwaterane tosukia magenderero ye ward ya itumutwe tokore siasa ngororo iga siasa etabwati kwarana siasa etabwati segi erinderi tokonya abantu professionals toraba kwani professionals nata wo mwalimu Nyamete is a professional. Albert Machoka ne professional kurukisi iga na ende ngiriri bageri go kwani abasike bonsi pi bari professionals kurubukeira ari aba engineer babo Emmanuel Nyabuto no bari na aba engineer abarimu abanyagetari baba Anthony no bari ari munyagetari umuyoto begerete nyagetari nsari stoko nyakoya wa mariogo na abaganiria maya na ende bagendere kurigereria Getembe TV bakore mirememia eria basomerete banyekore buna basomerete lakini tari buna umuntu ndabatebi banyekore mbiyo mono sana umwancho umurigereria oyo nigare Honorable Edward Keoro koro ase chinsa mochire kuse ase ward ya Bukere ne county ya Nyamira kero twabere tukurigereria nake abantu bagokora emiremo usemiremo kwikirani were buna ebonete ase chinsemo umwancho umurigereria mbiyo mono sana so kugendera koba omwegeno ime yigeta sine kega kya Getembe television murobiri ubwetwani ya Getembe nigotogocha kuyoikeria omwerio abwase rituko ria rero keronko kuganeria gutware rituko Alhamisi ingia ntariko mweba amatundura kurase studio ya kabiri nabo igo nabatendeniri bigeta sene keiga kya Getembe television igo mwensi mwagendereire gotokonya nande nayogerete tugendete kubuka nabo igo gwetoma rituko aserinde nche Matilda opeigo twara uburigererio bia nende Nyasaye oyo weka rituko ria ankyo Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Shah Ceramics ni